SD Negeri Karang Mekar 1 di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin menerapkan sistem pembelajaran dua shift atau bergantian. Kebijakan nang mulai diterapkan sejak 3 tahun ini lantaran keterbatasan ruang kelas gasan menampung lebih dari 400 siswa dari kelas 1 hingga kelas 6. Hanya sembilan ruang kelas nang dapat digunakan dikarenakan sebuah gedung berlantai dua nang di dalamnya terdapat enam ruang kelas sudah rusak selawas beberapa tahun ini hingga kada bisa digunakan. SD Negeri Karang Mekar 1 di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin menerapkan sistem pembelajaran dua shift atau bergantian. Kebijakan nang mulai diterapkan sejak 3 tahun ini lantaran keterbatasan ruang kelas gasan menampung lebih dari 400 siswa dari kelas 1 hingga kelas 6. Siti Aminah, saseorang guru di SD Negeri Karang Mekar 1 Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Senin 28 April 2025, memadahkan hanya sembilan ruang kelas nang dapat digunakan dikarenakan sebuah gedung berlantai dua nang di dalamnya terdapat enam ruang kelas sudah rusak selawas beberapa tahun ini hingga kada bisa digunakan. Akibatnya, sistem pembelajaran terpaksa dilakukan secara bergantian. Siti Aminah menyatakan rasa khawatirnya belajar dengan sistem bergantian ini karena peserta didik kurang fokus dalam mengikuti pembelajaran. Cepatnya diperbaiki. Ini kan kesian anak-anak ini kan, ya. Maksudnya ada yang siang itu, shiftnya itu kan kadang-kadang anak-anak ini kan ada yang kegiatan di lain kan, sekolahan di selain belajar dia kan ada TPA. Kalau misalnya kan masuk siang ada yang tidak dapat ngaji lagi. Kalau masuk siang kan ini apa, anak-anak kan otaknya ini kan tidak seperti pagi itu. Kalau pagi kan dia berpikirnya lebih enak. Berarti memang kekurangan kelas sebelah sebenarnya lah. Iya, kurang sekali. Kan sedangkan muridnya banyak. Berapa totalnya, Bu? Ada sekitar 400 lebih lah. 400 lah. Siti Aminah berharap Dinas Pendidikan Banjarmasin segera merealisasikan perbaikan gedung nang rusak supaya proses belajar mengajar dapat berjalan lebih efektif dengan kondisi ruangan nang nyaman.